Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, good afternoon, students. Afternoon, Miss. Good Okay, how are you afternoon. today? I'm fine, thank I'm you. fine, Miss. Fine, thank you. How about you, ma'am? Thank you. I'm fine too. So, before we go to our lesson, please lead for praying the leader. Before we begin, let's pray together. Praying finish. Okay, I am praying finish. Okay, who is absent today, students? No, ma'am. Oh, all of No. you is present, okay? So, have you ever listen about simple past tense? Ya, dalam bahasa Inggris kan kita punya tiga bentuk waktu, maksud saya, ya, 3 bentuk waktu. That is present, and then past, and future. Present itu apa maksudnya? Di kelas 7 kalian sudah belajar tentang present tense. Actually, simple present tense. Nah, kalau present itu dia waktu, bentuk waktu sekarang ya, present. Kalau past artinya Lampau. yes, good. And then future, Ke depan. Masa depan. okay, good. Ke depan, masa depan, or yang akan datang. Okay, I will show you pictures. Please look at and pay attention for it. Okay? Yeah, look at this. The picture. So, past tense, we will use first when we are talking about something that continue for some time in the past. For example, I worked in a restaurant 3 years ago. Next, 2. When we are talking about something that happened several times in past. For example, when I was a child, I walked to school. Nah, jadi dapat disimpulkan kalau bentuk past itu selalu menyatakan kejadian atau peristiwa yang terjadi di masa lampau. Okay? And then so, for our object learning today, the students can analyze and make written text about past tense. Nah, jadi dalam tujuan pembelajaran ini, kalian diharapkan nantinya bisa menganalisis dan membuat kalimat dalam bentuk simple past. Okay? Next, we will discuss about simple past. Okay. Nah, simple past tense. Nih kalian lihat, you look at this. Past arti Lampau. ya, lampau. Nah, jadi kalau berbicara tentang past artinya bentuk waktu yang sudah terjadi atau lampau, sehingga simple past tense ini digunakan untuk menyatakan kegiatan yang dilakukan di masa lampau. Nah, dalam bentuk past tense, terutama simple past tense, itu punya time signal tersendiri ya. Time signal di sini maksudnya kata keterangan waktu yang digunakan dalam kalimat simple past tense. Nah, ada 4 keterangan waktu yang digunakan dalam kalimat simple past tense. Yang pertama adalah yesterday.
Do you know the meaning yesterday? Kemarin. Yes, good. Kemarin. Yesterday is kemarin. Nah, yesterday ini bisa kalian gunakan tunggal atau bisa juga kalian gunakan bentuk lainnya. Misalnya kita menambahkan bentuk waktu di belakang yesterday. For example, yesterday morning, yesterday afternoon, and then yesterday evening. So, yesterday morning, the meaning is? Kemarin pagi. Kemarin Yes, pagi. good, Fitri. Kemarin pagi. And then the second time signal, last, blah, blah, blah. Nah, kalau kalian ketemu bentuk last, the meaning is, in Indonesian, for example, last month, bulan lalu. And then the third is bla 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 ago. Nah, kalau last itu letaknya di depan kata benda yang keterangan waktu. Nah, kalau ago ini dia di belakang letaknya. Dan dia sama menyatakan yang lalu atau yang telah lewat. For example, 2 days ago, the meaning is 2 hari yang lalu. Okay, next. Yeah, in simple past tense, we have 2 form of verb, ya. Nah, jadi dalam simple past tense itu kita punya 2 bentuk kata kerja yang digunakan. Pertama, kita gunakan kalimat verb. Kalimat yang menggunakan kata kerja itu menggunakan verb to, ya. Kata kerja kedua. Nah, di kata kerja kedua ini dibagi lagi menjadi regular verb and then irregular verb. Ya. Jadi ada kata kerja beraturan dan kata kerja tak beraturan. Contohnya, okay, you look at that. So, the words we can call regular verb. Nah, kata-kata ini bisa kita sebut dengan kata kerja beraturan. Nah, kata kerja beraturan itu dia adalah kata kerja dasar, base form, dan kemudian ditambahkan ed. For example, start menjadi started. Kemudian kata kerja yang tak beraturan. Nah, kalau tidak beraturan ini dia berubah dari kata kerja pertama menjadi kata kerja kedua, itu perubahannya signifikan, ya. Tidak lagi menambahkan ed seperti regular verb. Contohnya go, pergi, ya. Itu kata kerja pertama. Kata kerja keduanya apa? Ada yang tahu? Who knows? When. Yes, good. Go, the verb 1, and then verb 2 is when. And then next, jika kalimatnya tidak ada kata kerja, maka kita menggunakan to be. Do you still remember what is the meaning to be? Contoh to be apa? Was. Ya, was. Kalau di simple present kan itu ada is, am, and are. Nah, is, am, dan are itu kalau dalam bentuk waktu lampau, dia berubah menjadi was and were. Ya? Nah, jika kalimatnya tidak menggunakan kata kerja, maka kalimat tersebut harus menggunakan was or were. For example, I was in Banda Aceh last year. Saya berada di Banda Aceh tahun lalu. Nah, jadi tahun lalu dia ada di Banda Aceh, makanya menggunakan was. Kita tahu ini bentuk lampau dari kata was. Oke. Nah, kalau yang kata kerja tadi, contohnya ini. I ate chocolate cake last night. Saya makan kue coklat tadi malam. malam. Okay. Until you understand?
Understand. Good. Nah, jadi was and were tadi itu digunakan untuk masing-masing subjeknya, ya. He, she, it, and I itu menggunakan was. Kemudian you, we, and they itu menggunakan were. Nah, setelah itu baru ditambahkan kata sifat atau kata keterangan tempat dan kata keterangan benda. Dalam bentuk simple past tense ini ada 3 bentuk kalimat. Yang pertama affirmative seperti ini, she was, and then non-verb. Terus negative, ini bentuk kalimat penyangkalan, and then the third interrogative. Nah, contoh kalimat affirmative, she was so smart. Dia begitu cerdas. Oke. Next, penyangkalan atau negative sentence. I was not at home last night. Nah, kalau bentuk negatif atau kalimat penyangkalan itu selalu ditandai dengan kata No. ya, kata not. Untuk kalimat negatif itu selalu menggunakan kata not. And then next, kalimat tanya or interrogative sentence. Dia to be-nya simpan di depan. Were you in Bali last year? Apakah kamu berada di Bali tahun lalu? Okay, until we understand? Yes, ma'am. Yes. Okay, Yes, ma'am. good. Yeah, we continue the next. Nah, contoh lainnya ini ya. Ya, simple past tense. Contohnya ini kalimatnya. Mr. Hartono was our headmaster. Ini nih, Tuan Hartono. Adalah kepala sekolah kami. Ya, Tuan Hartono adalah kepala sekolah kami. Nah, kita lihat. Di situ, Mr. Hartono fungsinya sebagai subjek, ya. Subjek atau pelaku. Nah, kemudian Iya. ditambahkan was, and then our headmaster-nya itu sebagai noun. Oke, I will give you a game. Ya, I have 4 number. I have 4 number. Please, you can choose one of the numbers, and then each number consists of one sentence. Ya. Okay, understand what I mean? Yes, ma'am. Okay. Who wanna try? Who wanna to be volunteer? Karisa, please. Yes, ma'am. Choose one of the numbers. Number 2. Okay, good. Number 2. Okay, Karisa. This is the words. Where shoes did you your find? Can you rearrange the words? Karisa, please. Where did you find? No. Okay, slowly. Slowly. Where? Wait. Where? Where did you? Sorry. Where Did you find your shoes? did you find your Your shoes? Okay, like this. Okay, is it true? The others? How about yang lainnya? Ini benar? Ma'am. Okay, good. Yes. Yeah, Yes, that's ma'am. good, Karisa. Where did you find your shoes? Di mana kamu menemukan sepatunya? Okay, good. Yeah, that's right. The answer is right. Thank you, Irwan, Fitri, and Karisa. Yeah. So from Or our lesson today, can you make a conclusion about the material? Understand about the material? Do you understand? Simple past tense. Okay. Our material today is about simple past tense. Then When
When do you use simple past tense? Kapan penggunaan simple past tense itu? Kejadian lampau. Ya, kejadian lampau atau kejadian yang terjadi di masa sudah lampau lewat. itu kita selalu gunakan simple past tense. Okay? I think that's all our lesson today. And then we can continue our lesson for next meeting, yeah, next week I mean. And then don't forget to study at your home. Thank you Yes, for your ma'am. attention. Please praying first before we end our lesson today. Before we finish, let's pray together. Praying finish. Okay, thank you for your attention today, and then see you next time. Okay, see you. Thank you so much. See you, Yes. ma'am. You,